ngalih tongos. Singgih Ratu, niki sampun rauh sisian-sisian Ratu. Aduh. Sisianku pada Sambu Puyuan. Iya, tumangkil maka ketu telingan tu makruh. Rengen kuwara-wara sila yang mampu. Eh, sisian, sisian gelah nyai ajak makejang lu. Bebetan, bebetan sajan kuping nyai ya. Dingehang jani ketel wancenan Ida Hyang Betari pang nyai nawang lu. Mapan ana wicara nanakku kawangsulan dini kita. Prabu Kediri Raja. Iya, tumang wicara tengah era rituas. Mangke ipun tepi parayo mingesih lawan sira yang sinuhun Hyang Betari Dalem. Lamakana prasida Kediri Raja menawi bebuyang orang bebuyang jalan. Kadiang punapi bebuyang itu. Tinduk tadi tu, ora. Kéngkén, Nyai, nyak apa sing, Nyai? Ngomong, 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 Nyai, lo. Yan mangkana wah, ake-ake poinane gedut lampah iri betuh. Wipraya jumeduk parikanang dayangan. Atangian, atangian poinane itu. Bangun, bangun, jadi bagi lo. Luar ya. Indra yang batin lawan sira yang papi. Mapan wipraya lawan sira yang petani. Wah, begitu mangke. Aduh, telah tuan-tuan. Lamakana pada sida mingkosok lawan sira yang besar. Sisya pada sambung main aja. Lah, kepada lawan tuh, seribu tuh. Pada itu untuk makanan kaya apa? Oke, oke, main aja. Ayo, kita telah kaya. Lumaku, lumaku, main aja. Dulu kena aliang iban tongos, aliang iban tongos. Iliang ibu mi praya kagepeken marikanan. Ayo nantala. Sisian kumpul sama ya. Iya, semakin luh tenatu. Ayo kita ulangi variasi. Ayo, lawan apa deh? Luh kena dengan itu, aluh, aluh, dengan itu. Loh, adin-adin mbok nyai ajak makejang, melahang, melahang, iban nyai ngalih tongos, negak, negak, nyai. Waduh, Hyang Betari Pagu. Eak, aksi sembah kira walung nating kira daging nengken. Anu, anu, pengastaran. Eak, tapi berayu minta sih kelawan eak. Abelis! Abelis medal preman itu. Dewi Mahasidi. Oh, Dewi. Abelis! Apa, apa, apa? Kamu anu apa? Aku. Oh, aku Betari, oh, aku Betari. Oh, sawak aja kira walung dateng-dateng ke sini. Mapanana wicara pinikahan. Jiwa ini nana sudah hati memulai. Mapanana mangalih kebangkitan. Dening Prabu Tanur, wayah sendiri lagi. Iya, semua minta dia. Ulun mitesih, lamak anu prasida ulun, apa ndak, anak pada kali dari rejo, menanti kuyang melak, menanti kuyang. Sama anu kuwi Tanur. Apa? Apa, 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 Ratu, wahyu Ratu? Mitesih maring Ibu Hyang Birawi, Hyang Betari Durga Daya. Iya, iya, mabener. Mabener kaya saturan Betari. Wahyu Ratu. Iya, anu lata kita minta to. Yang Mami Durga Birawi. Siaga, siaga, pacang percaya penuh. Siaga, siaga, kita malu kata. Yan samangkana lumaris, lumaris nugrahaken sira layungan panugrahan. Lumaris. Oleh waktu taliwanan panugrahan. Dadi marasa munyar parikanang ajnana. Wajib. Paduka Betari Pringaning. Sangkaning tulus, Paduka Betara paweh panugrahan tawak sira walung ngaten wirang. Suksema, suksema aturan ulun. Sri Paduka Betari. Ya saja, ya saja, asapunika. Mangke kita malinggih ring kayangan. Siaga, siaga tak kita. Gajah, gajah, Kediri Raja. Waduh. Yan samangkana lungguh, ya, petani parikanang kalang dal. Sida walung ngating wirah, wiparan itu putuk, parikanang Kediri Raja. Lamakana sira walung ngating wirah, menang ring jalan kata. Agelis, agelis, alungguh, kowe balik. Sisian kupur samu pengalih. Mapan asung ketemu baru sira ya aku tadi. Kalawan ibunda. Mangkilah agi-agi poingan iku lumaku parikanang Kediri Raja. Lamakana prasida pada pengurang wayak pengurang jarak. Panegara Kediri Raja. Mangkat poingan iku. Patangian. Bangun, bangun, Nyai Luh. Mangke réhat kena kawisayan tu. Mana diampuku kita. Oh, nyatur désa. Nyatur désa kuwi ngalika. Lamakana Kediri Raja punya becik natanan urip. Kaliang ibani tongos. Temu, temu, Nyai Luh. Ibani jani. Jani, Mbak Ete. Apa aja kenahnya? Pang sing pocol bébé ngelasi sia cara nyanyi. Paraya tumutug maring kanan semua. Iya, tanggal kepakan aji pengiwan. Iya, demen aji putu. Wih.